Fe dro'n ni yn ôl gyda'n gilydd at yr darn a ddarllenwyd, a byddwn ni'n canolbwyntio ar adnodau 27 i 31. Felly Mathew 9, adnodau 27 i 31. Mathew 9, 27 to 31, but we'll be concentrating on verse 28 and the Lord's question in verse 28. A ydych yn credu? A ydych yn credu? Mae'r holl adnod yn darllen fel hyn. Wedi iddo ddod i'r tŷ, daeth y deillion ato a gofynodd Iesu iddynt, a ydych yn credu y gallaf wneud hyn? Dywedasant wrtho, ydym, syr, yna cyffyrddodd ei llygaid a dweud, yn ôl eich ffydd, boed i chwi. Wel, dros yr wythnosau diwetha, rydyn ni wedi bod yn edrych gyda'n gilydd ar rai o werthiau yr arglwydd Iesu Grist, ac yn arbennig felly, ni wedi bod yn edrych ar y gwerthiau hynny lle mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion. Fe ddechreuon ni, rai wythnosau yn ôl, gan edrych ar y dyn dall o Bethsaida yn cael ei olwg yn ôl. Ydych chi'n cofio fe? Fe oedd yr un, a wedodd, rydw i'n gweld dynion fel coed yn cerdded. Ac yna mae'r arglwydd yn ei adfer yn llwyr. Wedyn edrychon ni ar yr hanes am y dyn dall a aned yn ddall. Yn Ioan 9, oeddwn ni'n cael yr hanes yna. Dyn a aned yn ddall, a gafodd golwg llythrenol a golwg ysbrydol gan yr arglwydd. Ac wedyn, rhai wythnosau yn ôl, buon ni'n edrych ar y car dotyn dall yna tu fas i Jericho, a weiddodd ar yr arglwydd am drigaredd, ac fe randawodd Iesu arno fe. Felly, ni wedi edrych ar 3 pherson yn cael ei golwg yn ôl gan yr arglwydd Iesu Grist. Ac y bore yma, ni'n mynd i edrych ar 2 sydd yn cael ei golwg yn ôl yr un pryd. Y Mathew 9, ni'n cael yr hanes hyn. Yn ddiddorol iawn, dim ond Mathew sydd yn cofnodi y stori hyn. Ac mae'n ymddangos mai dyma'r tro cyntaf i Iesu Grist rhoi golwg i ddeillion. Felly'r werth cyntaf o deillion yn gweld. Darllenis sydd ddim o'r benod, ond fyddwch chi'n gyfarwydd a digwyddiadau sydd yn ymlaen ym mhenod 9 o Mathew. Mae'n un diwernod, mwyn i lai, mae'n un diwernod mawr iawn, gyda tipyn yn digwydd ynddo fe. Ar y dechrau, ni'n cael yr arglwydd yn galw Mathew ei hun. A Mathew wedyn yn galw i ffrindiau i barti ac yn galw yr arglwydd a'i ddisgyblion i'r wledd. Pharisïaid ddim yn hoffi hynny. Ar ôl hyn, mae Jairus yn dod at yr arglwydd ac yn dweud wrtho fe i ddod i helpu oherwydd bod ei ferch yn bron yn marw. A chi'n cofio Iesu yn mynd gyda Jairus at y ferch. Ond ar y ffordd, mae wraig yna gyda'r ddiferlif gwaed yn cyffwrdd a'i wisge. A mae hi'n cael ei achau, a wedyn mae'r holl gynwr yna sydd yn dal pethau i fyny, a mae'r gweision yn dod at Jairus ac yn dweud mae'r ferch wedi marw. Ond mae Iesu'n dweud wrtho fe, paid y poeni, jyst cred yn unig. Ac mae'n mynd ymlaen i'r tŷ ac yn iachau merch Jairus oedd wedi marw, a mae hi'n dod yn fyw. Mae'r Iesu'n dod mas o fyna, a dyma'r 2 dyn dall yma yn gweiddi arno fe i drigarhau wrtho fe. A pan maen nhw'n cyrraedd y tŷ, sef y tŷ lle roedd Iesu yn byw. Chi'n cofio roedd Iesu'n byw yng Nghapernaum, a roedd y digwyddiadau hynny gyd wedi digwydd yng Nghapernaum. Siwr o fod roedd e'n aros gyda Pedr yn ei dŷ e. Wel, mae'n cyrraedd y tŷ ac mae'r 2 ddyn dall yma yn gofyn am cael i achad. Tipyn o ddydd yn oedd yn hanes Iesu Grist. A mae'n dangos un peth i ni yn dydy bod Iesu Grist byth yn siomi neb. Ni'n rhyfeddi o hyd ac o hyd. Bod e byth yn gwrthod neb. Chymod, gallai fe wedi dweud wrth y 2 dyn darllen, wel, dewch nôl fori. Rydw i wedi blino'n lan.
Wi wedi cael diwrnod eitha prysur heddi. Oedd e wedi. Ond na, mae'n parhau. Mae wastad yn gyson. Mae wastad yr un peth. Ac yn ei ddiolchgar fod Iesu Grist fel yna. Maen nhw'n dod i'r tŷ, y ddau dyn dall. Ac mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn hyn iddyn nhw. A ydych yn credu y gallaf wneud hyn? Do you believe? Do you believe? Maen nhw'n dweud ydyn. Mae Iesu Grist yn cyffwrdd. Dim mwd y tro hyn. Dim poeri tro yma. Just cyffwrdd ei llygaid. Ac maen nhw'n cael ei achau. Ac maen nhw'n gweld. Mae Iesu'n dweud wrthyn nhw i beidio dweud wrth neb, ond maen nhw'n mynd i ffwrdd a dyn nhw just ddim yn gallu stopio ei hun ac maen nhw'n teimlo'r neges ar led am beth roedd yr arglwydd wedi gwneud iddyn nhw. Wel, i ni moyn edrych fel wedi dweud yn arbennig ar gwestiwn yr arglwydd i'r ddau dyn dall yma. A ydych chi yn credu? Un cwestiwn. Dyna gyd oedd gan yr arglwydd i'r ddau yma. Just the one question. Dim cyfweliad. Dwi ddim eisiau lawr gyda nhw a gofyn llwyth o gwestiynau iddyn nhw. Dwi ddim yn interrogatio nhw gwybod. Un cwestiwn sydd gyda fe iddyn nhw cyn bod e'n rhoi ei golwg iddyn nhw. Un peth yn unig. Ydych chi'n credu? Mae moyn gwybod. Mae moyn iddyn nhw. Mae'n gwybod wrth gwrs. Mae'n gwybod os maen nhw'n credu, achos mae Iesu Grist yn gwybod beth sydd ynddo ni i gyd. Ond mae moyn iddyn nhw ystyried, a mae moyn iddyn nhw ateb. Mae rhaid iddyn nhw ateb. Ydych chi'n credu? Un peth angenreidiol. One necessary. One condition. Un amod. Un peth rhyngddyn nhw a cael ei golwg yn ôl. Credu. Ydyn nhw'n credu? Ffrindiau, yn ni'n mynd syth i'r cymhwyso fan hyn. Y bore yma. Beth yw hyn i ni? Wel, yn syml iawn, dyma'r cwestiwn pwysicaf i ni y bore yma hefyd. A wyt ti yn credu? Dyma'r cwestiwn allweddol. A ar fywyd? Ar farwolaeth? Y cwestiwn sydd yn effeithio ar ein tragwyddoldeb ni? Mae'r ffordd i ni'n ateb y cwestiwn hyn yn penderfynu os y'n ni'n mynd i fod yn hapus neu os y'n ni'n mynd i fod yn drist. Mae ein ateb ni i'r cwestiwn hyn yn penderfynu os y'n ni'n mynd i fod yn iawn gyda Duw neu os y'n ni heb fod yn iawn gyda Duw. Ateb y cwestiwn hyn sydd yn penderfynu os y'n ni'n mynd i'r nefoedd neu os y'n ni'n mynd i fynd i ife. A wyt ti'n credu? Angen reidrwydd felly credu. Dyma'n pen cyntaf ni. Ni wedi dechrau'n barod, ond y pen cyntaf yw angen reidrwydd credu. The necessity of believing. We must believe. A wyt ti yn credu? Nawr, nid dyma'r unig bryd yn yr Efengylau mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn hyn. Credu yw'r peth mae Iesu Grist o hyd ac o hyd yn chwilio amdano fe. Y cwestiwn mae e'n gofyn. Dyma'r peth sydd yn mynd i ddod a bendith. Dyma'r peth mae e wastad yn cymeradwyo. The thing that he applauds or commends. Do you believe? Mae unrhyw un sydd wedi darllen yr Efengylau yn gorfod gweld hyn. Tro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl tro, mae Iesu Grist yn chwilio am credu, am ffydd. Mae'n gorchymyn credu. Chi'n cofio un tro, mae'r bobl yn gofyn iddo fe, beth yw gwaith Duw? Beth yw gwaith Duw? What is the work of God? What are we to do to perform the works of God? Mae Iesu'n rhoi'n ateb straight, dyma waith Duw, credu ohonoch. Yn yr hwn a'i hanfon. Mae Iesu Grist yn rhyfeddu weithiau ar bobl achos dyn nhw ddim yn credu. Credu yw'r peth sydd yn ei blesio fe. O'n i ddim wedi darllen yr hanes, ond ych chi'n cyfarwydd a yr hanes yma wraig. Cerwch nôl i adnod 22, vers 22. A throes Iesu, a gwelodd hi y wraig ar ddifellif, ac meddai, cod dy galon fy merch, y mae dy ffydd wedi dy iachau di. Credu, ffydd, yw'r peth sydd yn iachau bobl. Adnod 2. A dyma hwy'n dod â dyn wedi ei barlysu ato, ac yn gorwedd ar wely, pan welodd Iesu ei ffydd hwy. Dywedodd wrth y claf, cod y galon fy mab,
maddeuwyd y bychodau. Ffydd credu sydd yn dod â maddeuant i ni. Chi'n cofio'r dyn yna a anwyd yn ddall. A Iesu'n ffeindio fe am yr ail dro. A dyna'i gwestiwn iddo fe. A wyt ti'n credu? Y mab y dyn. A gallwn ni fynd ymlaen y bore yma yn dyfynnu llawer, a mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynny. Oherwydd mae rhywbeth dwfn yna ni chi'n gweld ffrindiau, sy'n cael trafferth gyda hyn. We have real trouble with accepting this. Shwt dyn ni'n dod yn iawn gyda Duw? How are we made right with God? Sut dyn ni'n cael derbyniad? Sut dyn ni'n cael pardwn? Sut dyn ni'n dod i deulu Duw? Sut dyn ni'n dod i'r deyrnas? Sut dyn ni'n cael perthynas a Duw? Mae rhan fwyaf ohono ni, achos mae rhywbeth dofn yno ni yn meddwl bod rhaid ni wneud rhywbeth. Mae rhaid i ni fod yn rhywbeth arbennig. Mae rhaid i ni gynnig rhywbeth. We have to offer something to God. It's so deep in us. We have to do something. Na, medd y Beibl, os oes rhywun yn dod mewn fan hyn i'r tabernacl resolfen, a maen nhw beth wedi bod i'r cwrdd o'r blaen, a maen nhw'n gwybod dim byd am Gristnogaeth, a maen nhw'n sylwi, wel, ddim yn berson da iawn, a well i fi fynd i'r cwrdd, a maen nhw'n gofyn i mi, beth ydw i'n goffa wneud mwyn fod yn iawn gyda Duw? A dydw i ddim yn ffit i farw. Beth sy'n rhaid i fi wneud? Wel, yn gobeithio, byddwn ni i gyd yn dweud wrth y person yna, o, mae'n rhaid ti credu'r efengil. Credu newyddion fi'n mynd i rannu dy ti. A mae person yn dweud, is that it? Ie, fi'n deall yna, ond beth fi fod i wneud wedyn? Dim byd. Just credu'r newydd. Just credu'r efengil. Just credu? Is that it? Ie, dyna fe. Just credu. Chi'n cofio, llyfr actau, i ni'n gweld hyn yn fwy clir, achos erbyn llyfr actau, i ni'n gweld pobl yn dod yn Gristnogion. A'r apostolion yn mynd ar neges. Chi'n cofio'r einich yna, yn dod o Ethiopia i Jerusalem. A mae Philip yn ffeindio fe, a mae'n darllen yr Hen Testament, a mae Philip yn gofyn, wyt ti'n deall? A mae Philip yn esbonio iddo fe, yr efengil. A dyma cwestiwn Philip iddo fe wedi, a wyt ti'n credu? Y pethau hyn, wyt ti'n credu? A mae hyn ateb, wi yn credu. Wedi lle cael y fydyddio. Dyna fe, chi'n cofio Paul yn Philippi, a'r dyn yna, oedd eto'n gwybod dim byd am Gristnogaeth. Ceidwad y carchar. Be sy'n rhaid i fi wneud? Fel y byddwyf gydwedig, what must I do to be saved? A mae Paul yn dweud fe, cred yn yr arglwydd Iesu Grist. A chadwedig fyddi. Yna gyd sy'n rhaid i ni, yw credu. A bydde ti'n gadwedig. Ffrindiau, mae rhaid i ni ddeall fe. Dyma'r allwedd. This is the key. Mae rhaid i ni gyd i ddal. Credu. Yr un peth angen reid. Dim ond un peth sydd yn angen reidio. One thing necessary, friends, that we believe. Felly dyma'r cwestiwn, ffrindiau, i chi ac i fi. A wyt ti'n credu? A wyt ti'n credu? Nid a wyt ti'n neis? Nid a wyt ti'n berson weddol dda? Nid wyt ti'n berson cwrtais? Nid wyt ti'n berson didwyll? Nid wyt ti'n person positif? Ond y cwestiwn yw hyn, a wyt ti'n credu? The most important question. Do you believe? Not are you nice? Are you good? Are you respectable? Are you a positive thinker? No, none of those things. Not important. Do you believe? Angen reidrwydd. Ail beth, 2.3, y bore yma. So angen reidrwydd credu. Yn ail, anian credu. Hynny yw, anian rhywbeth yw natur rhywbeth. So allwn ni ddweud natur credu. We've looked at the necessity of believing. This is the most important thing. Do I believe? So that leads, secondly, the nature of believing. Be mae'n golygu? Ynddo fe? Mae hwnna'n fwy pwysig. Beth ydyn ni'n golygu wrth ddweud bod rhaid i ni credu? Beth yw credu? Mae'n bwysig ateb y cwestiwn ffrindiau, oherwydd mae cymaint o camsyniadau. Ein ni'n slow i ddeall. Sorry, ffrindiau, os ych chi'n meddwl bod fi'n actio ar y pethau chi'n slow. Ond fi'n gwybod siarad wi, chi'n gweld? I ni gyd, mae angen atgoffa, mae angen egluro i ni. Achos ein ni'n gallu fod mor styfnig ac mor araf a trwm ein clistiau i ddeall y pethau hyn. Mae llawer o bobl, gyda ddieddwr i efo hyn, gwrandewch â ni, mae yna llawer o bobl
yn meddwl I bod nhw'n credu, dyn nhw ddim. Dyn nhw ddim. A fi'n siarad am mewn capeli nawr. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n credu. Ond dyn nhw ddim. Gai ddweud hyn, ffrindiau. Dyw credu ddim yn rhywbeth I ni'n neud wrth naturiaeth. Chybod, chi'n clywed pobl yn dweud rhywbeth fel hyn. Wel, wi wastad wedi credu. I've always believed. Wel, mae rhywbeth odd fyna. Pam mae Iesu Grist yn galw ar pobl I gredu os maen nhw wastad wedi credu? Mae'n hirt yn dweud. Mae'n galw arnyn mae'r Efengil, mae Dyw yn galw arnyn ni gredu, achos dyn ni ddim yn credu wrth naturiaeth. Mae rhaid I ni ddod I gredu. Mae rhaid I ni ddod yn Gristnogion. Ac I ni'n dod yn Gristnogion trwy ddechrau credu. Darllenis I hyn yn ystod yr wythnos gan R. Jones. Just brawddeg, ond mae hwn yn dda iawn. Hanfod trwedigaeth yw credu. Mae hwn yn dda. Hanfod trwedigaeth yw credu. The essence of conversion is believing. When you are converted, you start believing. You haven't believed up to that point, but then you believe. When you are converted, you believe. Gael dweud rhywbeth arall yn negyddol, ffrindiau. A gobeithio bod hyn yn amlwg, ond fi'n mynd I ddweud achos falle dyw rai ddim yn credu yn deall hyn. Dyw dod i'r cwrdd ddim yr un peth â credu. Coming to chapel is not the same as believing. I'm sure that some people are convinced that it is. What's all the fuss? We're here in chapel. But coming to chapel is not believing. You can be a member and you can go to chapel all the days of your life and still not believe. Ar y pwynt negyddol, beth nad yw credu? Nid credu yw credu unrhyw beth. Ni ddim yn dweud hynny. Credu yw nid cael meddwl agored, having an open mind. Oh, I believe. I can accept all things. Dyw credu ddim yn meddwl bod chi fod yn optimistic. Chi cael pobl sydd yn optimistic yn chi. I natur nhw, dyna'i anian nhw, dyna'i temperament nhw. Maen nhw jyst yn gallu mynd trwy bywyd, a does dim byd yn ffeisio nhw. Maen nhw jyst yn optimistic ac yn positif am bob beth. Wel, nid na beth ni'n dweud am credu. Mae'n neis I fod fel yna, ond nid na beth mae'r Beibl yn galw arnoch chi fod. Nid positive thinking. Right? Nid positive thinking yw pan ni'n dweud you must believe. No. Pan mae Dyw yn dweud mae rhaid I ni gredu, mae'n meddwl rhywbeth specific iawn. Mae rhaid I ni gredu. A beth mae rhaid I ni gredu, chwel, yw credu'r Efengil. Dyna beth ni'n dweud. Neu, credu Iesu Grist. Credu Iesu. Wyt ti'n credu ar Efengil y bore yma? Wyt ti'n credu yn Iesu Grist y bore yma? Beth ni'n golygu wrth ddweud hynny? Tri pheth. Mae rhaid I ni ddeall. Ynglŷn â hynny. Ynglŷn â beth ni'n golygu wrth ddweud credu'r Efengil. What do we mean? I'm trying to be as clear and as basic as possible because it's so important. We must believe the gospel. Now, what does that mean? Wel, I ddechrau mae'n golygu hyn. Mae rhaid I ni ddeall rhywbeth. Mae'n dechrau gyda'r meddwl, chi'n gweld. Chi ddim gallu bod yn Gristion os nag yw'ch meddwl yn engaged. Mae rhaid chi ddeall rhywbeth. Mae rhaid chi ddeall yr Efengil. Mae yna neges I gael, a mae rhaid I chi ddeall. Mae rhaid chi glywed ei ddechrau. Mae'r Beibl yn dweud bod ffydd yn dod trwy ffydd yn dod trwy glywed. A clywed trwy air Dyw. Mae rhaid chi glywed rhywbeth I ddechrau. Mae rhaid chi ddeall y neges. Gai roi illustration I chi, fan hyn. Falle bydd yn help. Dychmygwch, mae dymach yn sili, ond just gobeithio bod e'n dangos y pwynt I chi. Meddylwch bod neges gen I fan hyn yn y pulpit I chi. Yn ei wneud e'n fwy clir. I'r gragedd, right? Mae gen I neges i'r gragedd yn yr adeilad y bore yma. A mae gyda fi lan fan hyn mewn amlen. Right? A mae'n dweud i'w gragedd sydd yn y tabernacl resolfen ar bore Dydd Sul. A fi'n dal y neges fan hyn yn yr amlen. Iawn? A wedyn fi'n gofyn i'r gragedd sydd yma, nawr te gragedd, ydych chi'n credu'r neges? A byddwch chi'n dweud, wel, hold on a minute, ti ddim wedi agor y neges, ti ddim wedi agor yr amlen. Mae'n rhaid I ddarllen y neges I ni. Wel, wrth gwrs, mae'n rhaid I fi ddarllen, mae'n rhaid I glywed y neges, cyn bod chi'n gwybod os ych chi'n credu y neges, neu beidio. Mae'n rhaid I glywed mae'n rhaid I wybod beth yw'r neges. Mae'r un peth, os o'n i'n dweud bod yna person newydd, gan i'n dweud bod yna person newydd, ni byth wedi cwrdd o'r blaen yn eistedd fyna yn eirin yw enw. A fi'n dweud, helo bawb, dyma eirin.
Yn eirin dyna am hynny. Pa dweud yn byd? Just sefyll fyna, yn eirin. A fi'n dweud, helo bawb, dyma yn eirin. Ydych chi'n credu yn eirin? A byddwch chi'n dweud, ddim wedi siarad edo. Sut ydyn ni'n gwybod os ni'n credu yn fe? Credu yn fe. Dwi ddim wedi siarad. Dyna'r pwynt. Mae rhaid i chi glywed rhywbeth. Gynta, mae rhaid i chi gael y ffeithiau. Mae'r un peth fan hyn. Mae'r efengil yn dod â ffeithiau i ni. Beth yw'r ffeithiau? Wel, allwn ni nodi sawl peth. Mae yna Dduw. Mae'r Duw yn dda. Dyn ni ddim yn dda. I ni wedi troi yn erbyn y Duw yna. I ni wedi gwrthryfela yn erbyn y Duw yma. Ond mae'r Duw yma, a mae'n hachub ni. A mae wedi danfon ei fab i'r byd. I achub y byd. Trwy fynd i'r groes. Ac mae wedi atgyfodi o'r meirw. Un hachub ni. A mae pwy bynnag sy'n troi ato fe yn gallu cael maddeuant ac achubiaeth a bywyd tragweddol. Chi'n clywed rhywbeth? Chi'n deall e? Chi'n gallu adrodd yn ôl i rywun arall. Nawr, credu yw derbyn hynny. Deall hynny. Ond mae credu'n fwy na hynny. Oherwydd mae'r cythreiliaid yn gwybod hynny gyd. Yndyn nhw? Mae Satan yn gwybod bod Duw i gael a bod Duw yn dda, ond Duw e ddim yn gadwedig. So mae'n dod yn yr ail beth am beth yw credu. Mae rhaid i ni ddeall, we must understand, but secondly, we must agree. So faith is understanding, but faith is also agreeing with it. Hynny yw, ni ddim just yn dweud, fi'n deall yna, a wedyn cerdded i ffwrdd, ond ni'n dweud, fi'n cytuno. Ac ni'n cymryd yn bersonol. We apply it to ourselves. It's not something outside. I ni'n derbyn e i ni'n hun, yn bersonol. Pethau hyn yn wir, amdana i. So mae rhaid i ni gytuno. Dwi ddim jyst yn as yn y pen fel petai. Mae'n dechrau effeithio ar ein serchiadau ni hefyd. It affects our affections also. Ond dyw hynny ddim yn ddigon. Achos mae yna trydydd peth i beth yw credu. A'r trydydd elfen yw ymddiried. We must trust. We must understand and we must agree, but it's not believing unless we have this element also. We must trust. Rhaid i ni ymddiried yn y person. Rhaid i ni ildio. Rhaid i ni dderbyn yr hyn y mae e'n cynnig. Chi'n gweld, ffrindiau, mae Iesu Grist yn cynnig y bore yma i fod yn waredwr ac yn arglwydd i ni. Credu yw derbyn y cynnig yna. Pwyso arno fe, ymddiried ynddo fe. I ni'n trosglwyddo ein hymddiriadaeth ni i Iesu Grist ei hun. Nôl at Tudur Jones. Hanfod trwydigaeth yw credu. I ni'n dechrau stopio pwyso arno ni'n hun. Na beth i ni hyd yn neud. We all by nature, we put our trust in ourselves. All right? We put our trust in ourselves, in our own ability, in our own works, in our own righteousness. I'll be okay, we just trust myself. Now, conversion, believing, is transferring that trust, which is so deep in us, transferring that trust from ourselves to Jesus. And we say, I trust in you. You'll be in charge. You justify me. That's it. That's believing. That's trusting. Derbyn i aire. Mae'n addo. Mae'n addo. Stopiwch pwyso ar chi eich hun. A'ch gweithredoedd eich hun. Just pwyswch bydda un achub chi. Gai orffen trwy'r stori i chi. Gobeithio bydd hwn yn help hefyd i trio dangos y gliro beth fi'n meddwl. Fi'n cofio pan dechreuais i ddysgu, blynyddoedd yn ôl, ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf, roedd tripiau i wedi trefnu i'r plant ar ddiwedd y flwyddyn, a felly nhw'n mynd i Oakwood Park yn ei rywle tebyg i hynny. Ac roedden ni yn un o'r rai athrawon oedd wedi mynd ar y trip gyda'r plant. Ac roedden ni wedi parcio yng Nghari yn yr ysgol ar ddechrau'r dydd, ond ar y ffordd nôl roedden nhw wedi gofyn i rai o'r athrawon i fynd ar y bws gyda'r plant
wrth nhw fynd adre. A doedd ddim syniad o fi o'r ardal ar y pryd. Ac doeddwn ni ddim yn siŵr ffordd o'n i'n mynd i gyrraedd o'r bws nôl i'r ysgol at fy nghar i. Roedd rhaid aros ar y bws tan bod yr plentyn olaf oddi ar y bws a wedyn byddai'r bws yn mynd nôl i'r garage. Ond oedd yr un o'r thrawon wedi dweud wrthai, paid â phoeni, der di off y bws ar yr hosfan olaf. Pan mae'r plentyn olaf yn mynd off y bws, der di off hefyd. A byddai'n dod, a byddai'n cwni ti lan y car, a mynd ti nôl i'r ysgol at y gar dy hun. A felly mae fi'n cytuno aros ar y bws wrth i'r bws fynd rownd yr ardal yma. Mae'n hollol anghyfarwydd i fi. Mae ble o'n i. A wedyn pob un yn mynd off a wedyn cyrraedd y plentyn olaf a'r bus stop olaf. Bus driver yn dweud wrth fi, this is the last bus stop, mate. You better get off. OK, so bant y fi, bus stop olaf a aros fyna. O'n i mewn lle, a ni'n meddwl, ble o'n i? Ond roedd y thrawes wedi dweud wrthai, byddai'n codi ti lan. So dyma fi'n eistedd fyna, ar y bus stop, yn aros iddi hi ddod. Hanner awr yn mynd heibio, dim car. Awr yn mynd heibio, dim car. 2 awr yn mynd heibio, dim car. O'n i'n am oriau, ffrindiau, yn aros. Oedd wedi anghofio. Oedd wedi anghofio amdano. A wedi mynd adre. A na fi'n styc yn y lle diarth yma. Nawr, y pwynt yw hyn chi'n gweld, ffrindiau, roeddwn ni'n ymddiried yn ei gair hi. A byddai hi'n codi fi lan. Nawr, ges i fy siomi. Roedd y ffydd i ddim yn ffydd, ges i'n siomi. Ac oedd yn ffôl i fi ymddiried yn ddigallwch chi i ddweud. Nawr, mae'r Efengil, ffrindiau. Mae Iesu Grist yn dweud wrthyn ni yn yr Efengil. Rwy'n rhoi fe ngair i ti. Stopia ymddiried yn y tŷ dy hun. Stopia ymddiried bod ti'n meddwl bod ti'n gallu neud e a bod ti'n digon da i fynd i'r nefoedd ar beth i ti wedi wneud. Just ymddiried yn y gair hyn wy'n rhoi i ti. Byddai'n cwni ti lan, fel petai. Byddai rhyw ddydd yn dy gyfiawnhau di. Byddai'n mynd â ti mewn i'r nefoedd. Dim am beth ti wedi wneud, does dim ots beth ti wedi wneud. Does dim ots os mae'n bechodau fel moraidd. Byddai'n dod, wy'n addo, I promise. Bydd ti ddim cael dy siomi fel ges i y diwrnod yna. Byddai'n codi ti ar y dydd ola. Byddai'n dod i'r bedd ac yn codi ti. A byddai'n mynd â ti mewn i'r nefoedd, fi'n rhoi yna. Nawr, ffydd yw credu yn ni. Chi jyst pwyso ar ni. Chi'n derbyn gair Iesu Grist. Trosglwyddo a'ch ymddiriedith o fi i be mae e'n addo. Ydych chi wedi gwneud yna? A wyt ti'n credu y bore yma? Os chi heb, mae e'n gwahodd chi heddi. He invites you today to stop trusting in yourself and to trust in him. Amen.